Assalamu alaikum. Báiyain, mui tuáñrare ekkán hotá hoóm. Onorá Bangladecór mazé giyé goi refugee kemor manúic. Mui yiánoré báfar modde bicí deri ór. Nohói nohói táikko deri. Aziya hoóa foror mottó hotá yián. Hotá yián kúla hala niuli aiccé. Bangladec añárar musolmanor dec. Edde agottí Indiyalla buli ana tengori baade Bangladece, Bangladecóre Bangladece basaibálla buli Pakistanore sibi doijje. Añáráre edde agottí Bangladece zaga diyé. Kéyal goijjó ya? Mui iín nohóir, rakí diyum de hotá. Añáráre edde agottí Bangladece zaga diyé. Zaga diyé de ekkán musolmanor dec de hétolla. Bangladece añáráre muhábbot gorí, musolmanor hísab gorí héngoi zaga diyé de no. Duniyare sai, dhukasi buli hoi adde zate duniyate hábaibo de hétolla añáráre zaga diyé de. Buijjó né? Sek Hasina héngoi zaga diyé, Sek Hasina héngoi zaga diyé, sundor gorí butijja gus mari diyé. Muhammod Yunus sáb aiccé. Muhammod Yunus sáb ai añáráre ki goijjé? Tuáñrare Romzan macor mazé aiyé de, Romzan macor mazé górot foóñsaiyum. Héng hoi UNor sekretarire matái ekkuare Hossa Bazaror mazé ai añárar hotá loi hotá hoi deháiye. Saiyó. Tóile ehón hotá edde. Mui yián aziya tuáñrare kúla gorí hoi deháiyum de, mui gelde háli aiyé hoi deháiyum no tuáñrare hotá yián. Gelde háli aiyé hoi deháiyum no. Indiyate ducmoni gorók, Mogó ducmoni gorók. Indiyate Bangladecóre ducmoni gorók. Moge Bangladecóre ducmoni gorók, manúic ókkol dóri loi zouk. Mermanengiye Bangladecóre ducmoni gorók. Iínoré beggúnoré milai Bangladec basi zagói. Bangladecór ducmonor hoza híin beggún añárar gaa uore de. Onorá hoi faro né yián? Onorá zani faro né? Toi añára ki gorí? Añára sundor gorí refugee boinní, añáráre Bangladece zaga diyé, añára Bangladecór gormentor cúkuriya gorí, muhábbot bicí gorí. Kiyólla zaga diyé de? 10-15 lak kom de hétolla. Ére ki gorí? Añára hodún tuth-thac, hattuc bonduk ola boinní, kutta tonzim ola boinní, suror tonzim ola boinní. Iín liyadde Bangladecór hókumote ére fulic fiyá de kéla. Plenti ibá raké. Rakí baade untú óde óde Mogóre tará zaga de butijja. Ziín Bangladecór uore, Bangladecór koumor uore bór za fore gái, Mogór torfóttu yó, Bormár torfóttu yó, Indiyar torfóttu yó. Bór za iín Bangladecór uore foilla mottor felainore gúrai, fakrai, iín añárar gaa uore ane. Añára hótom ói zaigói, añára mori zaigói, mogor añára hoi no fari. Iín añára hoi no fari. Ibá felain bicí hóraf. Buijjó né? Felain ibá bicí hóraf. Ibá bicí deri ór. Gori aiyédde. Kiyólla hoi faro né? Zindi zindi Bangladec, suriyot no bazok, bodnam no ók, añár koum no morok, tar baade añár decór bodnam no ók. Mogor lekin beggín ói aiyédde hontí, beggín ói aiyédde hontí, Indiyar torfóttu ói aileyó, tar baade Mogór torfóttu ói aileyó, zinis ínoré gúrai añárar gaar uore ane. Duba háileyo añára hái, mora gileyó añára mora mori, tuth-thac goilleyo añára gorí, beggín añára gorí, bodnam óileyo añára gorí. Híya baade manúic hodún dóri salan di dahái, iín hoóde sontorac falana dasana. Iín hottór mastor felain ókkol hoór no tuáñra. Tóile aziya Mermanengottú ki hoór? Gura Bangladecóre hoóijje hoódde, suni gorí aijje hoódde, borok goijje hoódde. Mui gelde háliya hoiyúm de no tuáñrare. Borok goijje hoódde. Duniyar ICC mazé, falanar mazé, dasanar mazé ki hoó, ze hoibo hoók goi. Asé né? Tóile Gambiyar torfóttu hoódde cénle gorí hoi no dahár, cénle gorí hoi dahá foittó. Iín MRTV ttú hoódde, mui honó hotá hín loi adde hotá hoómodde no. Ere hodún suic luwa zade hotá hodún asé. Kiyólla fare né? Hín mane, torobotti gormente nize boze cóña goijjé, foilar barot. Añí Bangladecor mazé sarang di, Bangladecor gorment loi borek goijjí, añára manúic ín ainnúm buli hoiyúm, tarár loi zaga zaga gorí aijjí, hé zagar mazé aiyé aiyé cá gorí diyúm buli hoiyé de. Yá yá hotá ín goró. Document nai, nengensa nai, thairanta nai, kiccú nai. Ibá aibá bálla mabala, zodi ICC court ottú zodi lamba, fiyasé gorí zasé, ekkana gorí time sui gorí dóile. Óde munti halot ibále. Munti halot ibále. In zañta kéla no in. Ótane Bangladecor hókumote Myanmar engor loi boirok ói suni guri failai en godde manúic in Myanmar engor bútore aníbolla. Nengensa thairanta kiccú nai. Manúic inore aní añí loi aiccúm, zasé hér bútore sarang di din. Híya bade decor bútore asé din, 2 lak hañsé asé NVC card dóijja asé hodde. Tar hodún no añí nai din, NVC cók gora foribo en goddúa. Híte to ni gora tákibo, yián to hoá no forer. Tóile maincór sarang goríbolla zibá agreement goijjé Bangladecor hókumote, ibá Rohingya koumore fúnai no deto, duniyare fúnai no deto. Agreement ibá keén goijjé de? Bormar loi hondilla boirok goijjé de? Añí de Bormar de manúic ín añí ainnúm héen hoi híndilla hoddúa. Dehá zar ebbere sarimike Bangladecor, añárar Bangladecor zedún mabala asé, zedún hosuri mabala asé, hín hoó de añárar matár uore de. Añárar matár uore dile añárar koumottu de demak nai. Thuththá cóikka seder beder gorí Bangladecor fulic fede gorá bane, bodnam añárar ók. Óde manúic ínore loi zai, salan der buli hoi foicá hái, hodún eri de bole salan der buli hoi uikká loi zagói. Bodnam añárar ók, Bangladecor no. Bangladecor no, te border mazé asé de Bangladecor manúic ínore áte háde sanda ba gora ba. Ma bagi en goríle, falana goríle, dosana goríle, en goríle, en goríle. Undi buzí zai ma bagile boirok gorí zaga yó de. Buijjó né? Buijjó né? Hondilla kél hoi faro né? Hontodilla kél hoi faro né? Eé? Sai ene ICC court ganottú faisala hondilla niyole. No niyole de lamba sui goródde óile ekkana gorí. E military zibá midiyar bútore hotá hoóra. MRTV ttí e foto ín golai. Ín hítar koumoré misá hotá hoilé hoit fare. Ar uggúa ottí maiyafuar lal bazu tuli diyé mo. Híba beci suni za gorí hotá hoór. Hér marottane no mata, mata no forer. Añára pebar ókkol sabai, decór bútore ki ki goijjé, ki ki no goijjé, hín ICC court or montí, añára bilai diyí, tará niyolile foribó, maiyafuaye foriya de gunai dakar ki ki lekí diyé. Hotokkal loti manúic mari diyan. Bormar military etolla manúic beggúnore paban lok cam óibolla híba dawot de. Buijjó né? Bábi faro báiyain.